Mi padre me miró fijamente, con esos ojos que parecían puñales oxidados, y escupió las palabras que me destrozaron para siempre: no eres mi hijo, Santiago. Eres una vergüenza que manchará este nombre hasta la tumba. Tenía 17 años, y en ese instante, el mundo se redujo a un portazo que resonó como un trueno en mi pecho. Salí a la calle de San Sebastián con una mochila raída y el secreto de mis besos con Pablo quemándome la piel, sabiendo que el mar que tanto amaba ahora me tragaría entero si no huía. Años después, cuando el temporal del siglo azotó la costa vasca y las olas devoraron las calles como bestias hambrientas, fui yo, el hijo pródigo y maldito, quien se lanzó al agua helada para sacar a los idiotas que me habían lapidado con miradas y murmullos. Ellos, los mismos que me llamaron maricón en las tabernas de la parte vieja, ahora suplicaban mi mano mientras el agua les llegaba al cuello. ¿Ironía divina o simple justicia poética? No lo sé, pero en ese momento, con el salitre en la boca y el odio latiendo en mis venas, me pregunté si salvarlos era redención o solo otra forma de clavarme el cuchillo más hondo. Pensé que el amor era un refugio, un faro en la niebla perpetua de San Sebastián, hasta que el día que Pablo me besó por primera vez bajo la lluvia de la Concha, supe que era una trampa mortal. Yo era Santiago, el chico flaco de ojos verdes que ayudaba en la pescadería de mi padre, cargando redes pesadas como si fueran cadenas invisibles. Mi vida era un ritual gris: amanecer con el olor a sal y vísceras de pescado, las manos agrietadas por el frío del Cantábrico, y las noches robadas soñando con cuerpos que no eran los míos. Mi padre, un armador endurecido por décadas de tormentas, me había moldeado a su imagen, callado, fuerte, con el orgullo vasco tatuado en la piel curtida. Los hombres no lloran, Santiago, me repetía mientras afilábamos los anzuelos, su voz un eco ronco que ahogaba cualquier atisbo de debilidad. Pablo irrumpió en mi mundo como un vendaval de verano, uno de esos raros días en que el sol besa la bahía de la Victoria y hace que el agua brille como plata fundida. Él era el hijo del panadero, con rizos oscuros que se enredaban con el viento y una risa que cortaba el aire como un cuchillo afilado. Nos conocimos en el mercado de la Brecha, donde yo vendía el pescado fresco y él repartía hogazas calientes. Prueba esto, Santiago, te endulzará el día, me dijo un mediodía, presionando un bollo tibio en mi palma, sus dedos rozando los míos un segundo de más. Ese roce fue el primer terremoto, un calor que subió por mi brazo y se instaló en mi entrepierna, haciendo que el mundo se detuviera. No era solo deseo, era reconocimiento, como si por fin alguien viera el vacío que llevaba años royéndome por dentro. Nuestra relación floreció en las sombras, como las flores silvestres que crecen entre las grietas de los acantilados de Monte Urgul. Nos encontrábamos en la playa de Ondarreta al atardecer, cuando los turistas se iban y el arena aún guardaba el calor del día. Allí, bajo el cielo teñido de púrpura, Pablo me enseñó a besarme a mí mismo a través de sus labios. Eres precioso, Santi, no dejes que te rompan, murmuraba mientras sus manos exploraban mi cuerpo, trazando mapas de ternura en mi piel marcada por el trabajo duro. Yo me perdía en él, en el sabor a sal y harina de su boca, en la forma en que su pecho subía y bajaba contra el mío, sincronizado como las olas. Por primera vez, sentía que no era un error de la naturaleza, sino un hombre completo, deseado, vivo. Pero San Sebastián no era una ciudad de secretos fáciles. Era un laberinto de callejones empedrados donde los rumores corrían más rápido que el viento del norte. Mi familia era el pilar de la comunidad, mi padre, con su barco la Euskadi, proveía el sustento a media parte vieja, mi madre, una mujer de manos callosas y fe católica inquebrantable, tejía redes sociales tan fuertes como las de pesca. Ellos esperaban de mí que continuara el legado, casarme con una chica del pueblo, como mi hermana mayor con su marido el carpintero, y llenar la casa de nietos ruidosos. Serás un buen padre, hijo, me decía mi madre mientras planchaba las camisas, sus ojos llenos de una esperanza que yo pisoteaba en silencio cada noche. El conflicto empezó a filtrarse como humedad en las paredes antiguas. Primero fueron las miradas, el tendero que arqueaba la ceja cuando Pablo y yo charlábamos demasiado tiempo en la Plaza de la Constitución. Luego, los comentarios velados: ese Pablo es un poco afeminado, ¿no?, soltó un vecino en la taberna durante las fiestas de San Sebastián, mientras el chacoli fluía y los tambores de la tamborrada retumbaban en la distancia. Yo tragaba saliva, fingía una risa ronca y desviaba la conversación hacia el fútbol del Real Sociedad. Pero por dentro, el nudo se apretaba, cada palabra era un lazo que me estrangulaba, recordándome que mi amor era un crimen en esa tierra de tradiciones férreas. Pablo lo sentía también, pero él era de fuego, no de arcilla como yo. Joder,
Santi, ¿cuándo vas a decírselo a tu viejo? No podemos escondernos para siempre como ratas en el puerto. Lo decía acurrucado en mi cuello, su aliento cálido contra mi oreja, mientras el mar susurraba promesas de libertad. Yo quería creerle, soñaba con una vida abierta, con pasear de su mano por el paseo nuevo sin que las sombras nos persiguieran. Pero el miedo era un ancla, y si mi padre, con su Bible en la mesita de noche y su rosario al cuello, me veía como un monstruo. ¿Y si perdía no solo su respeto, sino el techo que me cobijaba? La densa atmósfera de la ciudad se cerraba sobre nosotros como una red. En las procesiones de Semana Santa, yo marchaba con mi padre, el incienso quemándome los ojos, mientras Pablo se quedaba atrás, invisible en la multitud. En las cenas familiares, mi madre preguntaba inocentemente por ese amigo tan simpático, y yo respondía con monosílabos, el plato de bacalao amargándome en la boca. La presión crecía, invisible pero aplastante, las expectativas de ser el hijo perfecto chocaban contra el torrente de mi deseo, dejando moretones en mi alma que nadie veía. Una noche de otoño, con la lluvia azotando las ventanas como dedos acusadores, Pablo y yo nos refugiamos en su pequeño piso sobre la panadería. El aroma a levadura se mezclaba con el nuestro, sudor y pasión, mientras nos amábamos en la cama chirriante. Te quiero, Santi. Quiero gritarlo al mundo, jadeó él, sus uñas clavándose en mi espalda. Yo lo besé con furia, ahogando las palabras que me aterrorizaban, no puedo. Aún no. Pero el silencio era un veneno lento, cada mentira que contaba a mi familia era una capa más de culpa que me sepultaba. La Vica CHAM se acumulaba en detalles cotidianos, como el goteo de una tubería rota. Mi padre empezó a notarlo, mis ausencias inexplicables, la forma en que mi mirada se perdía en el horizonte cuando hablábamos de futuro. «Estás distraído, hijo. Alguna chica te tiene loco», bromeaba con una palmada en la espalda que dolía más que animaba. Yo negaba con la cabeza, el corazón latiendo como un tambor de guerra. En el pueblo, los murmullos se convertían en susurros directos. Un compañero de la cofradía de pescadores me apartó un día en el muelle y me dijo, con aliento a vino, «Cuidado con ese Pablo, Santiago. No querrás acabar como el pobre de Bilbao que se colgó por lo mismo». Sus palabras fueron un puñetazo, me quedé allí, con las redes en las manos, sintiendo como el mar se burlaba de mi fragilidad. Imaginaba la explosión, pero no la forma que tomó. Pensé que sería gradual, una confrontación en la sobremesa, pero el destino, ese cabrón caprichoso, eligió la traición más cruda. Una tarde de invierno, regresé temprano de faenar por una tormenta que nos obligó a amarrar el barco. La casa estaba en silencio, solo el tic-tac del reloj en la cocina. Subí las escaleras crujientes y encontré la puerta de mi habitación entreabierta. Mi padre estaba dentro, revolviendo mis cosas con la furia de un toro en la plaza de toros. En su mano, la foto arrugada que Pablo me había dado, nosotros dos, abrazados en la playa, sonriendo como idiotas bajo el sol de agosto. El tiempo se detuvo. Sus ojos, inyectados en sangre, se clavaron en mí como arpiones. «¿Qué coño es esto, Santiago?» Su voz era un rugido bajo, el tipo que precede a las olas gigantes. Intenté explicarme, balbuceando excusas sobre la amistad, pero él ya lo sabía todo. Rompió la foto en pedazos, los fragmentos cayendo como nieve sucia sobre el suelo de madera. «Eres una aberración. Un pecado que mancha nuestra sangre». Me empujó contra la pared, su aliento caliente en mi cara, y por un segundo temí que me golpeara. Pero no lo hizo, el desprecio era peor. «Ver. No vuelvas hasta que te cures de esta mierda». Salí esa noche, con la mochila al hombro y el alma hecha jirones. Pablo me esperó en el puerto, bajo la lluvia que no cesaba, y me abrazó sin preguntas. «Lo superaremos, amor. Juntos». Pero en mi interior, algo se rompió irremediablemente, el hijo que fui murió allí, ahogado en el Cantábrico, y en su lugar nació un exiliado, un fantasma vagando por las calles de una ciudad que me había escupido. Los primeros meses fueron un infierno nómada, un periplo por las venas ocultas de España que me dejó la piel en carne viva. Dejé San Sebastián con el sabor amargo de la bilis en la garganta, jurando no volver jamás. Pablo y yo nos separamos en la estación de tren de Amara, bajo un cielo plomizo que lloraba por nosotros. «Ve a Madrid, Santi. Allí hay gente como nosotros». «Yo te seguiré pronto», prometió, sus labios fríos contra los míos en un beso robado.
pero él pronto se convirtió en un abismo, él se quedó atado a la panadería familiar, y yo, solo, me perdí en la capital, una jungla de asfalto donde los secretos se diluían en la multitud pero nunca se evaporaban del todo. Madrid era un bálsamo y una herida a la vez. Encontré refugio en un piso compartido en Malasaña, con 4 desconocidos que olían a tabaco y sueños rotos. Trabajé de lo que salía, lavaplatos en un bar de Chueca, donde por primera vez vi parejas como la nuestra paseando de la mano sin que el mundo se derrumbara. Chueca era mi salvación provisional, calles vibrantes con banderas arcoíris ondeando como estandartes de rebelión, discotecas donde el ritmo de la música ahogaba los ecos de mi padre. Allí, en las madrugadas pegajosas de sudor y gin tonic, besé a extraños que me recordaban a Pablo, buscando en sus cuerpos el consuelo que el tiempo me robaba. Pero la noche siempre traía los demonios. Me despertaba sudando, con la voz de mi padre resonando, aberración. El espejo del baño sucio me devolvía un rostro demacrado, ojeras como surcos de arado en la tierra estéril. ¿Quién era yo sin mi familia, sin el mar que me había mecido de niño? Llamaba a Pablo por las noches, susurrando promesas al teléfono, volveré por ti. Construiré algo nuestro. Él respondía con ternura, pero notaba el quiebre en su voz, la fatiga de un amor a distancia que se deshilachaba como una red vieja. Tu padre pregunta por ti, Santi. Dice que si te arrepientes. No terminé la frase, colgué, el teléfono pesado como una piedra en mi mano. El exilio me endureció, me forjó en el fuego de la supervivencia. Aprendí a navegar la discriminación sutil, el jefe que me despidió por no encajar después de verme con un chico en la barra, los compañeros de piso que cerraban puertas cuando traía compañía. Pero también crecí, me uní a un grupo de apoyo en Chueca, donde hombres como yo compartían cicatrices. El rechazo familiar es el peor, porque viene de donde más duele, dijo un tal Miguel, un profesor vasco exiliado por lo mismo. Sus palabras fueron un bálsamo, por primera vez, no me sentía solo en mi monstruosidad. Años pasaron como olas rompiendo en la orilla, 3, para ser exactos. Me convertí en ingeniero naval, ironía cruel del destino, estudiando en la Politécnica gracias a becas para jóvenes marginados. El conocimiento del mar, ese viejo amante traicionero, se convirtió en mi armadura. Diseñé sistemas de defensa costera, modelos que predecían tormentas con precisión quirúrgica. Pablo y yo nos mantuvimos conectados por hilos frágiles, visitas esporádicas a San Sebastián, donde nos veíamos en hoteles discretos, robando horas de pasión que sabían a despedida. Quédate, suplicaba él cada vez, sus ojos marrones llenos de un dolor que reflejaba el mío. No puedo. Aún no estoy listo. La densa niebla del pasado se espesaba con cada carta que mi madre me enviaba, siempre las mismas palabras, tu padre está enfermo, hijo. Vuelve. Todo se puede perdonar. Las quemaba en el fregadero, el humo subiendo como plegarias no contestadas. Imaginaba su casa en el barrio de Gros, con las persianas cerradas contra el viento, y mi ausencia como un fantasma en la mesa del comedor. ¿Me extrañaban? ¿O era solo culpa, un hueco en la foto familiar que no podían llenar? Entonces llegó el turning point, ese giro brutal que el destino reserva para los que se atreven a soñar. Fue una llamada de Pablo, a medianoche de un viernes cualquiera en mi diminuto apartamento de Lavapiés. Su voz temblaba, rota como cristal pisado. Santi, ha pasado algo terrible. El mar se ha enfurecido. Una tormenta atlántica, la peor en un siglo. Las olas están destruyendo todo, el puerto, las playas, las casas. Mi corazón se detuvo, vi flashes de mi infancia, el barco de mi padre balanceándose en la bahía. ¿Y tú? ¿Estás bien?, pregunté, el pánico subiendo por mi garganta. Estoy vivo, pero el pueblo. Dios, es un caos. Tu padre intentó sacar el barco para rescatar a los pescadores atrapados, pero una ola lo volteó. Está en el hospital, grave. El mundo se inclinó. Mi padre, el hombre de hierro que me había desterrado, ahora yacía roto por el mismo mar que nos unía. Voy para allá, dije sin pensar, colgando antes de que las lágrimas me traicionaran. Empaqué una maleta con manos temblorosas, el tren nocturno a San Sebastián devorando kilómetros mientras mi mente giraba en espiral, venganza o redención. ¿Lo salvaría por amor filial o por cerrar el círculo de odio? Llegué al amanecer, el cielo un lienzo gris salpicado de relámpagos lejanos. San Sebastián era un campo de batalla,
calles inundadas hasta las rodillas, coches abandonados como cadáveres, el rugido del mar ahogando los gritos de los vecinos. En el hospital de Donostia, encontré a Pablo esperándome en la entrada, demacrado, con el pelo pegado por la sal. Nos abrazamos en silencio, su cuerpo un ancla en la tormenta. Ha preguntado por ti, murmuró. Dijo tu nombre antes de desmayarse. Subí a la UCI con el estómago revuelto, el olor a desinfectante quemándome las fosas nasales. Mi padre yacía allí, tubos serpenteando por su cuerpo como venas artificiales, el pecho subiendo y bajando con esfuerzo mecánico. Sus ojos, esos ojos que me habían juzgado, se abrieron débilmente al oírme acercar. Santiago, susurró, la voz un hilo rasgado. Intenté hablar, pero las palabras se atoraron. ¿Perdón? ¿Odio? En cambio, tomé su mano, fría y arrugada, y sentí el pulso débil latiendo contra mi piel. En ese toque, el pasado se derramó, los años de silencio, el portazo, el exilio. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas, y por primera vez, no las contuve. Pero el verdadero abismo vino después. Mientras velaba su cama, las noticias empeoraron, la tormenta no cesaba, y pronósticos hablaban de una marea ciclónica que podría engullir la parte vieja entera. El ayuntamiento, desesperado, convocó expertos. Y allí estaba yo, el ingeniero que había huido, con mis diseños en la maleta. Podemos usar los diques temporales que propuse en mi tesis, dije en la reunión de emergencia, mi voz firme a pesar del temblor interior. Ellos me miraron, el alcalde, los pescadores, los mismos que susurraban a mis espaldas. ¿Tú? El hijo de Euskadi que se fue por. Bueno, ya sabes. El desdén era palpable, un eco de mi juventud. Me tragué el veneno y expliqué, barreras inflables, anclajes en el fondo marino, evacuaciones por fases. Si no actuamos, el mar se llevará todo. A regañadientes, me dieron el mando. Esa noche, mientras el viento aullaba como un lobo herido, coordiné el equipo, sacos de arena apilados en la zurriola, bombas de achique rugiendo contra el agua. Pablo estaba a mi lado, pasando herramientas, su presencia un recordatorio de por qué luchaba. Eres un héroe, Santi, dijo en un respiro, besándome la sien salada. El clímax se gestó en la oscuridad del muelle, con las olas chocando como martillos contra los pilares. Mi padre, estabilizado milagrosamente, fue trasladado a una planta segura. Me visitó en sueños esa noche, no como el tirano, sino como el hombre vulnerable que siempre había ignorado. Hijo, lo siento. Desperté con el corazón en llamas, listo para el enfrentamiento final. La tormenta alcanzó su cenit al alba, un caos primordial donde el cielo y el mar se fundían en una furia ciega. San Sebastián temblaba bajo el asedio, las olas, altas como edificios, se estrellaban contra el peine del viento de Chillida, arrancando fragmentos de bronce como si el arte mismo se rindiera. Desde el centro de operaciones en el ayuntamiento, con mapas desplegados y radios crepitando, dirigía la defensa como un general en su trinchera. Refuercen la barrera en la Concha, ya, gritaba, mi voz ahogada por el estruendo. Los hombres que me seguían, pescadores curtidos, bomberos con rostros cenicientos, obedecían sin cuestionar, pero en sus ojos leía la duda, ¿podía un maricón exiliado salvar su hogar? Pablo era mi sombra fiel, repartiendo café negro y palabras de aliento. Mírate, Santi, el mar te obedece ahora. Su mano en mi hombro era un pulso de vida en medio del apocalipsis. Pero el peso del pasado me aplastaba, cada orden que daba era un eco de mi padre, el armador que me había enseñado a leer las corrientes antes de desterrarte. ¿Ironía o expiación? Mientras las bombas succionaban el agua fangosa de las calles, recordaba las noches en que él me contaba historias de naufragios, su voz ronca tejiendo lecciones de supervivencia. El mar no perdona errores, hijo. Pero enseña a los fuertes. Ahora, yo era el fuerte, y el mar me ponía a prueba. El primer quiebre vino de un fallo en el sistema, una sección de diques en Ondarreta cedió bajo la presión, y el agua irrumpió como una bestia liberada, arrastrando coches y puestos del mercado hacia el abismo. Gritos rasgaron el aire, vi a una familia atrapada en un balcón bajo, el padre alzando a su niña hacia la escalera de un rescate improvisado. Corrí hacia allí, el agua helada lamiéndome las rodillas, el corazón martilleando como un pistón. Aguanten, bramé, lanzando una cuerda que Pablo ató desde el otro lado. Tiramos juntos, músculos ardiendo, hasta que los subimos sanos y salvos.
El hombre me abrazó, sollozando, gracias, gracias. En su rostro, no vi al vecino que una vez me evitó en la misa, vi gratitud pura, un puente frágil sobre el abismo. Pero el verdadero turning point personal estalló en el hospital, esa misma tarde, cuando el temporal amainó lo justo para un respiro. Mi padre había despertado del todo, lúcido pero frágil como porcelana agrietada. Mi madre, con el rosario entre los dedos, me esperaba en el pasillo, sus ojos hinchados por noches en vela. Santiago, hijo mío. Su abrazo fue un derrumbe, olía a hogar, a sopa de pescado y lavanda, y por un instante, fui de nuevo el niño que corría por las playas. Papá quiere verte. Solo a ti. Entré en la habitación con las piernas de plomo. Él yacía allí, vendado, el pecho vendado como un guerrero derrotado. Sus ojos, nublados por la morfina, se fijaron en mí con una intensidad que me heló. Santiago. Lo vi todo. En las noticias. Eres un hombre. Las palabras colgaron en el aire, pesadas como anclas. Esperé el reproche velado, pero en cambio, extendió la mano temblorosa. Perdóname. Fui un idiota, un cobarde. Tu madre me contó. Sobre Pablo. Y sobre ti. Su voz se quebró, y vi lágrimas surcando sus mejillas surcadas. Pensé que te salvaba con mi dureza. Pero te destruí. El cuarto se llenó de silencio, un vacío que succionaba el oxígeno. Mi garganta se cerró, años de rabia, de noches llorando en trenes solitarios, brotaron como una marea. ¿Por qué, padre? ¿Por qué me echaste como a un perro? Yo solo quería amarte a ti, a esta familia, tal como soy. Las palabras salieron en un torrente, crudas, sin filtro. Él bajó la mirada, el pecho agitándose. El miedo, hijo. Miedo a lo que dijeran en el pueblo, a que fueras infeliz en un mundo que odia lo diferente. Pero el odio real estaba en mí. Te fallé. Caí de rodillas junto a la cama, la cabeza en su regazo, sollozando como no lo había hecho desde niño. Sus dedos enredados en mi pelo, débiles pero firmes, eran una absolución tentativa. Pablo. ¿Está aquí?, preguntó al fin. Asentí, y en ese momento, el muro se resquebrajó. Llamé a Pablo, que entró con cautela, su figura alta llenando la puerta. Mi padre lo miró, realmente lo miró, y murmuró, «Cuida de mi hijo. Es lo mejor que tengo». Pablo, con los ojos brillantes, tomó su mano. «Lo haré, señor». «¿Siempre?» Salimos del hospital al atardecer, el cielo un tapiz de naranjas y púrpuras, el mar calmado por primera vez en días. Caminamos por el paseo nuevo, de la mano, sin escondernos. Los vecinos nos veían, algunos con sorpresa, otros con sonrisas tímidas. El pueblo, ese organismo vivo de piedra y sal, empezaba a sanar, y con él, yo. Pero la catarsis no fue limpia, dejó cicatrices frescas. Esa noche, en el piso de Pablo sobre la panadería, ahora nuestro refugio permanente, nos amamos con una urgencia nueva, como si cada caricia borrara una herida. Te salvé a ti primero, le susurré al oído, mi cuerpo cubriendo el suyo. El río, un sonido puro que disipó las sombras. Y yo a ti, desde el principio. El día siguiente trajo el clímax colectivo, la tormenta había remitido, pero el daño era colosal. El ayuntamiento organizó una asamblea en la Plaza de la Constitución, bajo un sol tímido que secaba los charcos. Me subieron al podio improvisado, el alcalde a mi lado, tartamudeando elogios, Santiago nos salvó. Sin él, estaríamos bajo el agua. La multitud aplaudió, un rugido que me erizó la piel. Miré sus rostros, el tendero que me había juzgado, el pescador que murmuraba, mi hermana con su marido y los niños. No lo hice solo, dije, mi voz amplificada por el megáfono. Lo hice por este pueblo que me vio nacer, aunque me rechazara. Por mi familia, que me enseñó a luchar contra las olas, visibles e invisibles. Hice una pausa, el corazón expuesto como un náufrago en la playa. Y lo hice por amor. Por el hombre que está a mi lado, Pablo, que me sostuvo cuando todo se hundía. Tomé su mano, alzándola al cielo. Un murmullo recorrió la plaza, sorpresa, chismes, pero también aplausos dispersos que crecieron como una ola. No fue un triunfo ruidoso, fue real,
crudo, con el sabor agridulce de la verdad dicha en voz alta. Mi padre, traído en silla de ruedas, observaba desde la primera fila. Nuestras miradas se cruzaron, y en la suya vi orgullo, no lástima. Asintió, una vez, y bastó. Los días posteriores fueron un torbellino de reconstrucción, tanto física como anímica. San Sebastián se lamía las heridas como un animal herido, equipos de voluntarios apilaban escombros en los muelles, el aroma a madera húmeda y algas podridas impregnando el aire. Yo me convertí en una figura improbable, el héroe del temporal, como me llamaban los periódicos locales. Entrevistas en ETV, fotos en el diario vasco con Pablo a mi lado, no como sombra, sino como igual. El flash de las cámaras era cegador, pero liberador. Por primera vez, mi historia no era un secreto susurrado, sino un titular en negrita. Sin embargo, la fama traía sus espinas. No todos aplaudían. En las tabernas de la parte vieja, donde el pincho y el vino fluían para ahogar traumas, oí los ecos, sí, salvó el pueblo, pero... Ya sabes, con ese Pablo. ¿Qué ejemplo para los niños? Un viejo pescador, compañero de mi padre, me confrontó un mediodía en el bar Chalupa, con el vaso de calimocho temblando en su mano. Buen trabajo, chaval. Pero no lo estropees con tus vicios. Su mirada era un veneno lento, recordándome que el perdón colectivo era frágil como cristal de la caixa. Pablo lo tomó con humor negro, al menos ahora nos escupen con respeto. Pero yo sentía el peso, esa fricción entre aceptación y rechazo que rozaba la piel como arena áspera. Por las noches, cuando el agotamiento nos derribaba en la cama, le confesaba mis demonios, temo que sea temporal, como la calma después de la tormenta. ¿Y si vuelven a echarme? Él me acunaba, su pecho un faro, entonces nos iremos juntos. Pero míranos, ya no huimos. La reconciliación con mi padre fue un proceso lento, como el reflujo de la marea que deja conchas rotas en la orilla. Visitaba el hospital diariamente, llevando pinchos del mercado y noticias del puerto. Hablábamos poco al principio, del tiempo, del barco reparado, de mi madre que rezaba novenas por su recuperación. Pero gradualmente, las grietas se abrieron. Una tarde, con el sol filtrándose por las persianas, me preguntó por Madrid. Cuéntame de tu vida allí. Sin filtros. Dudé, pero las palabras fluyeron, las noches en Chueca, el primer orgullo que bailé, el grupo donde aprendí a nombrar mi dolor. Él escuchaba, asintiendo, sus manos quietas sobre la sábana. Fui un ciego, Santiago. La iglesia, el pueblo. Me metieron veneno en las venas. Pero tú eres mi sangre, gay o no. Lloramos juntos esa vez, un llanto silencioso que lavó décadas de silencio. Mi madre, testigo, se unió, su rosario olvidado en el bolsillo. Somos familia, hijos. Eso no se rompe. Al salir, Pablo esperaba abajo, y por impulso, los presenté formalmente, madre, padre, este es Pablo, mi compañero. Mi madre lo besó en las mejillas, vasca y cálida, mi padre le dio la mano, firme, bienvenido a la Euskadi. Fue un momento ordinario, pero sagrado, como el primer sorbo de chacoli después de una faena. El pueblo, meanwhile, se transformaba. Mi expertise en defensa costera me valió un puesto en el ayuntamiento, asesor para futuras tormentas. Diseñé planes permanentes, diques inteligentes, alertas tempranas, y en las reuniones, las voces disidentes se acallaban ante los hechos. Un domingo, durante la misa en la Catedral del Buen Pastor, el sacerdote mencionó el valor del perdón en su sermón, mirando hacia nuestra banca. Pablo y yo nos sentamos erguidos, manos entrelazadas bajo el banco, sintiendo las miradas como lluvia fina. Pero la Vica CH no se resolvía sin costos. Mi hermana, siempre la mediadora, confesó una noche en cena familiar, papá ha perdido amigos por ti. Dicen que te encubrió. El aire se espesó, mi padre encogió los hombros, que hablen. Prefiero perder cotillas a perder a mi hijo. Aún así, el precio se cobraba en detalles, vecinos que cruzaban la calle, invitaciones que no llegaban. Aprendí a navegarlo, a responder con sonrisas afiladas, el mar cambia costas, ¿por qué no las personas? Pablo y yo construimos nuestro nido, reformamos el piso sobre la panadería, añadiendo estanterías para mis libros de ingeniería y su colección de discos de Miquel Laboa.
Las mañanas empezaban con café y besos, el aroma a pan recién horneado subiendo como una bendición. Hacíamos el amor con la ventana abierta al Cantábrico, el rumor de las olas puntuando nuestros gemidos. Esto es libertad, jadeaba él, y yo asentía, mi cuerpo arqueado contra el suyo, sintiendo por fin que pertenecía. Sin embargo, el clímax emocional aún pendía, una confrontación pendiente con el pueblo mismo. Llegó en las fiestas de San Sebastián, ese torbellino de tambores y fuegos artificiales que une y divide. La tamborrada nos encontró en la plaza, el redoblar de los tambores vibrando en el pecho como un segundo corazón. Mi padre, ya en casa con muletas, nos invitó a unirse a la comparsa de Gros. Dudé, los uniformes, las miradas, pero Pablo insistió, es hora de marchar con la cabeza alta. Allí, bajo las luces parpadeantes, desfilamos, yo con el tambor al hombro, Pablo a mi lado con el chistú. La multitud rugía, pero oí los susurros, mira, los dos juntos. No me detuve, golpeé el cuero con furia catártica, cada golpe un exorcismo. En el clímax de la noche, cuando los fuegos iluminaron el cielo como un arco iris explosivo, un grupo de jóvenes se acercó, Santiago, gracias por salvarnos. Y lo sentimos. Sus palabras, torpes pero sinceras, fueron el punto de quiebre. Abracé a uno, lágrimas mezcladas con sudor, todos merecemos salvación. La vida post-tempestad se asentó en un ritmo nuevo, un compás vasco de resiliencia y celebración contenida. San Sebastián renacía, las playas reabiertas, con niños construyendo castillos en la arena húmeda, el puerto bullendo de barcos pintados de fresco, como si el mar hubiera perdonado sus transgresiones. Yo, inmerso en el ajetreo, dividía días entre el ayuntamiento y visitas a mi padre, cuya recuperación era un milagro lento pero constante. Caminábamos juntos por el monte Igueldo, él con bastón, yo empujando su silla en los tramos empinados, hablando de todo y nada, del próximo derbi contra el Athletic, de recetas de marmitaco que mi madre perfeccionaba. Pablo florecía en la panadería, expandiendo el negocio con panes artesanales que incorporaban hierbas del Urumea, romero para el coraje, tomillo para la memoria. Es mi ofrenda al pueblo, decía, amasando con manos fuertes, harina espolvoreando su delantal como nieve ligera. Nuestras noches eran santuarios, cenas improvisadas con queso y diazábal y vino de Rioja, seguidas de charlas profundas hasta que el sueño nos reclamaba. Has cambiado, Santi, murmuraba él una noche, trazando mis cejas con un dedo. A mejor. Sonreí, a completo. Pero el drama psicológico no se evaporaba, mutaba, como el mar que cambia de humor con la luna. Sueños recurrentes me asaltaban, mi padre echándome de nuevo, pero esta vez yo no huía, sino que lo enfrentaba, gritando verdades que en vela callaba. Despertaba con el corazón acelerado, Pablo calmándome con besos somnolientos. Es el residuo, amor. Déjalo ir. Sabía que tenía razón, pero el residuo era pegajoso, adherido a las grietas de mi autoestima. Un conflicto latente surgió con el ayuntamiento, mi plan maestro para defensas costeras chocaba con presupuestos recortados. En una sesión acalorada, el concejal de Hacienda, un tipo tieso de traje barato, me espetó, es ambicioso, Santiago, pero ¿quién paga por los caprichos de un outsider? La palabra no dicha flotó, maricón. La sala se congeló, miradas desviadas, toses incómodas. Me levanté, la ira subiendo como bilis, outsider yo, que salvé sus culos cuando el mar los quería. ¿Y usted, qué hizo? ¿Contó monedas desde su oficina? El silencio fue ensordecedor, roto por aplausos dispersos del alcalde. Gané la votación, pero el incidente dejó un regusto amargo, la aceptación era condicional, un préstamo con intereses. Pablo me sacó del pozo esa noche, arrastrándome a un bar de jazz en Lagros, donde la música de Beiderbecke que envolvía como humo azul. Bailamos pegados, sus caderas contra las mías, ignorando las cejas alzadas. Jódete al mundo si no entiende, río él, y por un momento, lo creí. Regresamos a casa caminando por la playa, descalzos en la orilla, el agua lamiendo nuestros tobillos. Casémonos, soltó de repente, deteniéndose bajo la luna llena. ¿Qué? Aquí, en San Sebastián. Con tu familia, el pueblo. Declaremos nuestro amor al mar que nos testigó. Lágrimas pincharon mis ojos, era el clímax que no esperaba, no un grito de rabia, sino una afirmación suave, inquebrantable.
La propuesta se convirtió en plan, una ceremonia civil en la playa de la Zurriola, discreta pero abierta. Invitamos a todos, familia, amigos de Chueca que volaron para la ocasión, incluso al sacerdote que había insinuado perdón en su sermón. Mi padre, ya caminando solo, ayudó con los detalles. Quiero darte en matrimonio, hijo. Como mereces. Mi madre lloró tejiendo guirnaldas de laurel, su fe reconciliada en un abrazo que trascendía dogmas. El día llegó con sol radiante, el Cantábrico un espejo tranquilo. Vestidos de lino blanco, Pablo y yo nos paramos ante el funcionario, el viento jugando con nuestros cabellos. Votos simples, te elijo en tormentas y calmas. Beso sellado bajo aplausos, mi padre al frente, orgulloso, con una lágrima traicionera. El pueblo asistió en masa, no todos, pero suficientes para que doliera menos los ausentes. Un niño preguntó a su madre, ¿por qué se besan como papá y tú? Porque el amor es amor, pequeño, respondió, y en esa inocencia, vi el futuro. La recepción en la panadería fue un festín vasco, pinchos volando, chacoli derramándose, danzas saforianas que nos hicieron girar hasta el vértigo. Mi hermana brindó, por Santiago y Pablo, que nos enseñaron a navegar mares internos. Risas, abrazos, y en un rincón, el viejo pescador del chalupa se acercó, vaso en mano, me equivoqué, chaval. Felicidades. Su disculpa, ronca y real, fue el bálsamo final. Pero el clímax no termina en euforia, trae ecos. Esa noche, solos en la playa, Pablo y yo nos tendimos en la arena, estrellas sobre nosotros como confeti. Salvamos el pueblo, dijo. Y nos salvamos mutuamente. Asentí, pero en mi interior, una pregunta persistía, ¿era perdón completo, o solo tregua? Meses después, la rutina se instaló como una marea alta que no ahoga, sino nutre. Mi padre volvió al mar, no al timón, sino como consultor en el puerto, su experiencia un faro para los jóvenes pescadores. Paseábamos juntos los domingos, él contándome anécdotas olvidadas, la vez que una ola lo lanzó por la borda en los 80, y como el mar lo escupió de vuelta, cambiado. Como tú, hijo. El rechazo te endureció, pero no te amargó. Sus palabras eran puentes, cruzábamos el abismo paso a paso, reconstruyendo lo que el temporal, humano y natural, había demolido. Pablo y yo nos mudamos a una casita en el barrio de Amara, con jardín diminuto donde plantamos tomates y albahaca, un guiño a su herencia panadera. Las mañanas eran nuestras, él amasando en la cocina, yo dibujando planos en la mesa, el sol filtrándose por las cortinas como una bendición perezosa. El sexo había evolucionado, ya no urgencia desesperada, sino exploración pausada, cuerpos conocidos como mapas del hogar. Eres mi puerto seguro, le susurraba, y él respondía con risas que llenaban las habitaciones. El pueblo, en su mosaico de aceptación, seguía evolucionando. Mi rol en el ayuntamiento se consolidó, conferencias sobre cambio climático en la Universidad del País Vasco, donde estudiantes me preguntaban no solo de diques, sino de resiliencia personal. El rechazo es como una tormenta, pasa, pero deja lecciones, decía, y veía en sus ojos, jóvenes queer, inmigrantes, disidentes, el reflejo de mi yo pasado. Pablo abría la panadería a talleres, pan y orgullo, clases gratuitas donde horneábamos mientras charlábamos de identidades, atrayendo a una generación que no susurraba secretos. Sin embargo, el drama latía en sombras sutiles. Una carta anónima llegó un día, Salvador o sodomita, elige. La quemé en el fregadero, pero el veneno se filtró, dudas nocturnas, somos felices de verdad. Pablo lo notó, me llevó a Monte Urgul al atardecer, donde chillidas figuras de hierro desafían el viento. Mira eso, formas retorcidas, pero bellas. Somos nosotros. Allí, en el abrazo con vistas al mar infinito, disipé el fantasma. El clímax final, sutil como un susurro de olas, ocurrió en el aniversario del temporal. El ayuntamiento erigió un monumento en la playa de la Concha, una escultura abstracta de bronce y piedra, olas entrelazadas protegiendo una figura humana. Mi nombre grabado en la base, junto a Héroe de San Sebastián. La ceremonia fue sencilla, el alcalde habló de unidad, mi padre añadió, mi hijo nos enseñó que el verdadero fuerza viene de ser auténtico. Pablo y yo, de pie, manos unidas, sentimos el peso, no victoria rimbombante, sino paz ganada a pulso. La gente se acercó después, ofrendas de flores y palabras, gracias por volver. Un chaval de 15, con ojos asustados, me susurró,
yo también. Me gustan los chicos. Duele. Lo abracé, al principio, sí. Pero luego, vuela. Ahora, al escribir esto, o recordarlo, como un diario del alma, miro el mar desde nuestra ventana, Pablo durmiendo a mi lado, su respiración un ritmo suave. San Sebastián brilla bajo el sol de invierno, cicatrices visibles pero no definitorias. Mi padre cena con nosotros los viernes, contando chistes malos sobre pescadores. La vida no es un final feliz de cuento, es un horizonte cambiante, donde el rechazo fue el oleaje que nos trajo aquí. ¿Salvador o exiliado? Ambos. Y en esa dualidad, encuentro la verdad, el amor, propio y ajeno, es el dique más fuerte contra cualquier tormenta. ¿Y tú, lector? ¿Qué mar te ha echado, y cuál te ha devuelto más entero?